Damena sumurung nasian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus. Marhite-hite minggu na paonopon dung Trinitatis nagabe jamita tuhita ima di tanggal 24 Juli tahun 2022 tarsurat ma di Hosea biduna parjulu ayat 2 rodi ayat 10. Songonom maridok hatana disi mula ni hata ni Jahuba marhite-hite si Hosea ninna Jahuba ma tu si Hosea laho maho buat ma sada buru-buru si babi jalang doho akka tubuni si babi jalang ai sai didak dati isini tanoido marmainan marbali sian Jahuba. Jadilah homai bana jala dibuat masih gomer boru ni si diblaim gabi-gabian mana sida jala ditubuhod di ibana sada anak dungi didok Jahuba ma tu ibana jo magwarna si Jezreel ayo tik nari marlulu maau di akka utang mudar ni si Jezreel tu pinopar ni si Jehu jala au pasiapon harajaon ni pinopar ni Israel. Jadi di hari nasa sadai ponggol honokku masiur ni Israel di rura Jezreel dungi gabi-gabiam musema buru-burui jala ditubuhon sada buru dungi didok Jahuba matu ibana jo magwarna nai sohinasian aidang be marpangulahi rohaku tu pinopar ni Israel manang marpamuati rohaku tu nasida alai marpangulahi marohaku anggo tu pinopar ni Juda jala paluauku nasida marhite-hite Jahuba debata nasidai alai dang paluauku marhite-hite sior manang podang manang hamusuon manak kuda manang jolma parsihudulpe. Jadi dung sirang susu na sohinasian gabi-gabian musema buru-burui jala ditubuhon sada anak. Jadi dina Jahuba ma jou magwarna lo ami aidang bangsokku hamu jala dak kamu napuna au alai yang go bilangan ni hala Israel sugut sobokon horsi nilau dugudangna naso hasuhatan jala naso habilangan jala dihajongjongan paddohan tu nasida dang bangsokku hamu dohonam masugut tu nasida akka anak ni debata na mangului dohamu ido yang go sahatna damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus yau jahat di bagasan minggu na paonopon dung Trinitatisom didok dihaholongi jala di palua de batado akan amar dosa tarbarita do panurirak Hosea na mangalak buru ni si babi jalang masa pe si songoni na dioloi panurirang Hosea do hatani de bata Tuhan de batado na mangidohon panurirang Hosea asa mabuat sada buru-buru si babi jalang bahir ripena. Sian itu masuku-suku di rohata. Wasa songoni hata ni debata tu panurirang Hosea. Asa sianima di patuduhod debata balgani holong na tu bangso Israel. Ay di patudus do bangso nai songo buru-buru si babi jalang. Ay nunga tongon di pangido debata. Asa satia porsea bangso itu debata. Hape dia mana masa rodo bang soi marsoba tu debata ditiki hasusaan na ditiki hamaolon na niado panna alai mulodung ro pasu-pasui gabe lupa do bang soi tu debata gabe tuaka debata silebad do ro bang soi marsoba di siala ni ima dipangido debata panurirang Hosea mangalap buru-buru si babi jalang asa gabi gobaran ni ngulu ni bangso Israel ma ngulu ni panurirang Hosea
na mangalap buru-buru si babi jalangi. Si Hosea ma gobaran ni debata na totong makaholongi. Jala na padonok ko dirina tu bangsoi. Asa pasu-pasuon na. Jala buru-buru si babi jalang ma na dipatudus tu bangsona naso satiai. Disyalani dibuat si Hosea masih Gomer boru ni si Diblaim gabe dongan ripena. Gabi-gabian may bana dungi didok Jahuba ma tuibana. Juma guarna si Jezreel. Ayo ti nari marlulu maau di aka utang mudar ni si Jezreel tu pinopar ni si Jehu. Jala au pasiap pun harajaun ni pinopar ni Israel. Jadi diari na sasadai ponggol honok kumasior ni Israel di rura Jezreel. Namang ihut gabi-gabi ang mamuse buru-burui. Jala ditubuhon sada buru. Dungi didok Jahuba matuibana. Jo magwarna lo ruhama. Astuan na nai so hinasian. Aidang be marpangulahi rohaku tu pinopar ni Israel. Ninna Jahuba. Manang dang marpamua tibe rohani Jahuba tu bangsoi. Dungi na patuluhon gabi-gabi ang mamuse buru-burui. Jala ditubuhon sada anak. Jadi nina Jahuba ma. Jo magwarna lo ami. Aidang bangsok kuhamu. Jaladah kamu na punaau. Damang dainang. Sia dua anak dohok sadaburu ni si Hosea. Na sorang sian si Gomeri. Tuhan debata sadiri do nama Johon guarna. Ima si Jezreel. Silo ruhama dohok silo ami. Sia tolu guari di patuduhod debatado. Na parjolo. Dosa do pinopar ni dosa. Molo somuba jolmai marbali sia dosa. Gabi mar pinopari jala mar mangararati do ganup nasa dosai. Disalani ima dipangidohod debata asa marhamu baon bangsonai. Unang mahola ditiki hasusaan jauh-jauh da sida tu debata. Alai dohok ma disaluhut na partikia dohok saluhut na akana masa di bagasa parngulun na. Ikon debata ma jauhon jala si sobaon na sida. Napadua hodamang dainang. Si partigor do debata. Molo say do bangsonai di bagasan huaso ni dosa. Jala marmainan na marbalik siya Jahuba. Jala na mga pakot dohot na marsobat waka debata si Liban. Honamara ni debatado ujung na. Jala ima na patuduhon si partigor do debata. Molo say totong na sida diganup nasa akahadusauni. Hati goran ni debata. Patupahon ganup nasa uhum. Tuwaka naso mangoloi manang namarbalik siya nibana. Napatuluhod damang dainang. Siya ni dipatuluhod do balga ni holong di debata tu bangsunay. Molotong pedipatarida tuhani dia karimasna. Alai idaut tadu balga ni holong ni rohani di bata disi. Nang pemerdosa bangsoy. Saitong do di pasu-pasu de bata na sida di bagasan hagabiun. Marpino parido musi bangsoy subuk kon horsi di laut do gudang na. Songon naong pinadaton na tu si Abraham. Di peop debatado hata pasu-pasu naong pinadaton nai tunaposona si Abraham. Dadaholat tu si Abraham. Alay saha do tuganup nasa pinopar ni bangsonay. Damang dainang. Siya ni idaw tamamuse si partigor jala si parholong do debata. Tigor do uhum na dia kana soolo marhamu baon siyan subyan ni dosay. Alay nang pe si partigor Jahuba, ubal gado holong na. Olo do debata majak kojol manamar dosay.
Tudo songon na pinangidona tu si Hosea, asa mangalak buru-buru na merdusay. Songon na tersurat di Hesekiel 33 ayat 10 sada didok. Songon sitong na manguluaw ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodoro hakumida hamatean ni halak parjahati. Soikom mida hamumula ni parjahati tumadikod dalan nainian. Asa mangulu ibana. Atong say mula mahamu tumadikod dalam muna akan ajahati. Puasa tung tagonam mati hamu. Ali pinopar ni Israel. Damang dainang. Molotung pesi partigor Tuhani. Alai balga si tutudo holong ni rohana. Jala dak kasuhatan. Molotung pemangalo ganup nasa jolmai. Alai. Say totong do di peop Tuhani. Ganup nasa balgania sini rohana. Radido ibana nalaho majakon ganup nasa akajolmai. Asa mulak tu ibana. Damang dainang. Nuaing pe. Jala diganup nasa partikyan ni nguluta. Radido Tuhani. Jala di paima Tuhani do hita nuaing. Asa marbalik kita marsoba tu ibana. Unang matar lalap pita binahen di ganup nasa kana masa di bagasang 10 tahun. Taingok ma. Tutu di haholongi jala di palua di batado akan amar dosa. Jala mangulu pehita nuaing di siala holong ni di batado. Disakapi do bang sonai dohok saluhut na jolma asa unang mago di hamatiani. Alaya sadapotak kanguluan na saliling-liling nama. Ay hamatea do panidosa. Hamatea do nang upa ni ganup na sanamar sobba tuwaka naso di bata. Balga ni holong ni di bata naso haduduani. Tung masay patarmay di haroro ni Tuhan Yesus Kristus. Ditubus Tuhan ido jolmay sian hamatean ala ni dosa. Tajakom ma Tuhani. Tadopakom ma jahuba di bata. Setia mahita di ibana. Jala totong maluhut nanguluta marsoba tu ibana. Ay para si roha na sumurung do ibana. Disaluhut na hita jolma. Damang dainang. Manang sungod dia penuaing parnguluta. Unang matadok. Dang jakonon ni dibatabiaw. Alay taingot ma. Sudido hita mardosa. Alay sudido hita jolma di paima di bata. Dak kaabatan ni di bata holong ni rohana na sumurungi. Binahen ni dosatta. Binahen ni pangalaw siyot taipe. Dang gabi mga bati ibana. Manang manudati ganup na sa holong nay di hita. Alay roma hita tu ibana. Girama hita ro. Ay nungara di tu hatai. Manomu-nomu hamumulak niak kapardosa. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhani mahita damang dainang. Ay nunga taruli hita. Diganup na sa holong na. Dohot diganup na sa pasu-pasuna. Marhaluaw kita siya dosa. Jala tolhas mahita muse. Diganup na sa hanguluan. Diganup na sa